Sudah. Dwi, ngomong-ngomong, ngana so kelas berapa sekarang, ya? Kelas 4, ya. Sekolah di mana, ngana? SD Negeri Rumah Bawah, ya. Oh. Kong ngana dang jaga dapa peringkat berapa? Aduh, jangan tanya, 3. Wih, hebat ngana, eh. Dari berapa siswa itu, dang? Ya, itu no. Cuma lima siswa torang di kelas. Iya, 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 iya. Jadi, dang, kalau so besar ngana pe cita-cita jadi apa? Kira-kira kita mau jadi apa, dang? Kalau kita lia-lia ngana ini, esok besar mo jadi tukang panjat kelapa ini. Oh, sorry ya, coy. Kita mau jadi dokter. Uh, pekerjaan ringan itu. Ngana yang baobat, Tuhan yang kasih bae, dang. Oh, kalau bagitu, ngana tarik pi langsung pa Tuhan. Oh iya, kote jo, eh. Selamat, eh, so banya ngana pe video orang da nonton. Itu karena Tuhan. Menurut ngana Tuhan itu ada, so? Oh, ada no. Menurut ilmu fisika itu, dang, yang torang tidak bisa dapa pegang deng dapa lia, itu nyanda ada, dang. Jadi Tuhan tidak ada itu. Apa? Tuhan ada? Iya, Tuhan itu memang tidak ada karena tidak dapa lia, dang. Sekarang kita mau tanya, ngana pe otak dapa lia atau nda? Hah? Tentunya nda dapa lia, no. Bagaimana mo dapa lia? Ah, so tau to? Berarti ngana nda ada otak. Oh, tau.